Pamirsa, Pemerintah Kabupaten Tabanan ngelintangin Dinas Perhubungan, Dishub, marencana ngoperasiang malih angkutan siswa sane kawastanin Trans Siswa ring warsane mangkin. Layanan angkutan siswa gratis puniki sampun ngranjing proses tender tur ngantosang jayanti. Kepala Dinas Perhubungan Tabanan I Made Murdika Galeh Lintang maosang paiketan dane kantun ngantosang jayanti ring proses lelang. Tios ngantosang proses pemenang lelang, Pemkab Tabanan kantun ngrancang alokasi anggaran anggen program inucap. Kawedarang taler Dinas Perhubungan Tabanan sampun mataki-taki antuk nglaksanayang program inucap, inggian nyiagayang trayek miwah titik kumpul sane pacang kadadosang pos siswa. Duaning asapunika, ring pamargin Trans Siswa pacang ngayahin cakupan sane mawates utawi siswa sane meneng ring wewidangan jalur sane sampun katetapang. Artosnyane, program puniki durung sida ngayahin samian trayek mawinan mawatesnyane anggaran. Anggaran pengoperasian Trans Siswa sampun kasiagayang 4,5 miliar. Anggaran kantun saking pengkajian miwah layanan trayek sane sampun katureksain. Dinas Perhubungan Tabanan muatang sawatara 205 unit kendaraan antuk ngayahin siswa. Pengoperasian angkutan siswa puniki rauh mangkin mawasta Trans Siswa sane sampun kacumpuin Bupati Tabanan I Komang Gede Sanjaya. Manut dane, sarana inucap dahat kabuatang olih siswa miwah para yayah rena ring sajeroning nglaksanayang antar jemput. Tios punika, Trans Siswa dados silih tunggil pangupaya antuk nes wilangan kecelakaan lalu lintas ring Kabupaten Tabanan. Bisnis Bali nguningayang.